Kha duita duita. Tongara ulo tamo. 5 kg manwi. 1 kg to. Ri sui kwlangwi thangkha kamo taratari horo ani bwsa horo lumui, doti bwchai manliya. Abo ri pharan baikha, ekdom ri bang sukha, aro se ordek tongkho, aro sujaya ordek tongkho, obo kai sujayakho. Bo kamo thana bai dage dak tei sui kalai thangkha, ang to kokoi ba. Jang bo. O jang no pharan jak. Hello guys, phung kaham norok jotono no haino hai lamsugo norok no ani YouTube channel o. Bahai tongbai norok kha khlaio kaham no tongkhna hino, hinkhe chwngbo kaham no. Ani bwsa bo sori hamkha tini khai, hinkhe tini khai ang norok no, ani hinkhe bo thung tongo, leptin khai tongo, nokhla thung tongo, hinkhe ang khe mairok chabai tabuk khe bol rok naio. Ani rok khe ri rok sui kwlangwi kamo thangkha, hinkhe norok no tai phunuknai gilama wngkha. Hinkhe tini khai nodi o ah bo romlainai, tini ah rok norok no phunuknai busuk mankha chwng ah. Norok ani vlog no choya sak nai tongdi, hinkhe tabuk nogo kam khai kwlangwi nodi o ah romnani thanai masung nogo thangwi, borokni nok twi khe thanai norok nai tongdi ani vlog no choya sak, choya sak nai tongdi kento ba ah naina muchung kha hinkhe do thoi start khai gana vlog. Putala bo omo khai tok akhai ijang khe a de obo a obono a hini phunuk tiro ano. O bol no tannai. Hinkhe norok nai tongdi, ang bol tani pai hinkhe norokno ah romnani nodi o thangwi phunuknai. Enjoy khaidi. Tankha onek. Ero bo. Soika oro. Ang ijang da tonnani, bol tani pai da tonna phaisingni oro soika, purunni oro. Aro sai paiya. Pha phaikha bo, pha phaikha. Bo tangmai bujaknai. Bo kephang kiriya ba, punno no kiriya nai gidi. Kephang kiriya. Mama, nwng or ta khai. Ru aro kana bagai bolong bolong harung. Ha? Hem. Hem nogo hem. Wal jago no. Hem. Ujang. Hai baba. Kiriya kephang kiriya ba, ba kiriya han basa. Hem chosi sima jang thani takai. Duar rok ni kalangoi thansinai. Koi phol busuk kotor naidi friends song. Asta tormani tormani. Obo 10 jona rok chai mano no. Kotorma pura. Hingkai norok nai tongdi, ang tabuk omono swnamwi chanai. Joto chabainai. Yellow, yellow. Ehi chabaikha. Bwswk chakhanai ni ang. Aswk gojamano boro chabai janai. Tabuk thangwi tongo. Lamao ani bwsa khe teisa phirogwi thangkha. Thangtwi thangtwi se teisa phirogwi thango. Mama! Hai! Ang thang, ang thang, sosa ang soi, sosa ang soi. Hingke norokno phunuknai, yak bai koporom khai se busuk man. No, chini o nodi o. 1 hour later. Tei yo thutor ma tei hola 5 kg. 5 kg manai. 1 kg to. A few moments later. Guys, naigadi. Naibaidi nok. Chwng a manbo manwi masung baga hwnwi a kabangma manmani hwnkhe chwng khai mangnwi twi phekha aswk chanai chini. Oh my God! Khe chanai kwrwi hwnkhe chwng duijon se hwnkhe oboni bagwi aswkno twi phekha. Naidi bain, bain se kabangma manjak masung pas soita, pas soita ya 10ta, 10ta manjak. Akhai chwng duita twi phaikha. Hai bo oro borok kabangni bagwi bo kabang larwkha, chwngno khai aswk horkha. Hwnkhe ang tabuk songnai nok nai tongdi, video no choya sak bai khe song nai kathang kathang. 1 minute 37 seconds later. Swnammani pogwi video khaijak liya hwnkhe baja khai tongkha eko swnamwi. Naidi naidi khunjur phukjak. Barikhe makhung karkha duita duita. Tongara ulo tamo phunuk ano. Pura naini. Lamni lamni phukjak khunjur. Oh ma. Naigana. Oyo. Kesa ani wakhumno kanwi nemani bono naigadi. Lipstick bo phulrok kai tak. Bakhanai rok lagai pura bwrwi wngnai. Bapre, bahajak hamjagwi lori rai tongkha. Ta nini le. Manwi tikhalai thungo ani manwi rok. Omo le tei ma bani. Ai kuluk sokai ba. Mai chalaina bai mai khurkha. Mui songmani kai video khaijak liya hwnkhe. Mai mui mwnwi se, mui mwnwi. Ta mai khurkha bai.